Le Le fleuve fleuve enfant. enfant. Le fleuve enfant. Le fleuve enfant. Au sujet de la vie, on n'aura plus les pieds mouillés. Il pleut contre nos sens. L'eau coule vers le haut soleil. Elle ignore où elle va. Comme beaucoup d'entre nous, elle veut guérir, et ce jour viendra, même non oxygéné. L'espoir repose au fond d'un fleuve enfant. Moi, au contraire, pesant à peine 1 gramme, je flotte. Mes parents s'interrogent souvent, recueillis sur le quartz qui pend à leur fenêtre. Implorant les faveurs d'une pyramide verte, ils se demandent si je suis malade. Et pourtant non. Les doigts tordus, les pieds pas mouillés, je grimpe l'échelle entre le oui et le non. Au sommet, il y a un tel silence, une telle source de parenthèses dans l'air. Le vent maritime accroche les mouettes comme des assiettes creuses au-dessus des vagues. Longue transition. Chaque oiseau rappelle quelqu'un, quelque soir fluide et dilaté. Où était-ce? En temps et lieu. On aura de nos jours compté des souvenirs subjugués en plusieurs langues, mais peut-être pas. Incertitude. Puits ou fontaine, Héron ou Biorot. Et sans nos cheveux, nos plumes, de quoi se couvrira-t-on cette fois, cette nuit? De petites bulles, de légitimes soucis en tissu. Légitimer souci en tissu. Boire nous arides sans que personne ne se sente averti par la plainte intérieure des perruches ondulées, alors comme elles nous seront capturées, et nos pauvres bagages n'auront jamais plus l'occasion de quitter leur casier changé de petites sculptures en bambou, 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 bambou. Pour finir, nous ferons un voyage avec rien. Il faudra même sourire à nos vêtements. Lorsque leur tour ils s'en iront, fous de tristesse. Dans une éternité en assouplissement, pour cette raison, nous serons toujours nus, et nus comme des papillons piqués d'une aiguille, nous retournerons hanter la ruelle grise de notre enfance, où rôte quelquefois un buveur tardif. Là-bas, écrirai-je.
Là-bas, écrirai-je, je fume en lisant mes propres pensées, et la santé est un théâtre. Profondément assis dans une vie ou une autre, j'ai besoin d'un balcon. C'est à peu près tout. Et que pousse un platane généreux de son ombre. Et que boivent et causent mes amis dont un jour je dévoilerai les noms sans plus d'hésitation. Je saurai m'en défaire en échangeant de simples signes de la main avec mes voisins de palier. À la fin de l'été, je me coucherai dans la nuit où aura lieu le rêve, jusqu'à ce qu'un beau matin je ne m'éveille plus à côté du lit, du berceau de poussière. Là s'empileront tous mes livres, par exemple ceux de jardinage, l'hydrangée d'Albert Camus, ou ceux de poésie dont les auteurs furent astronomes de métier. Et tandis que la laitue trempera dans l'eau glacée du bain, rien ne se produira vraiment. Ayant franchi le pont géant qui accommode l'île, je descendrai les degrés pas à pas jusqu'aux berges salées, jusqu'au grand fleuve inondé de hasard à l'heure du crépuscule où s'allument toutes les lampes, toutes les histoires. Dans l'ultime retour au calme. Et cette fois, ce sera assez, ce sera.